506 ya. Hasta ese día, 506. Ya. Ya. Tiene. El dolor muy pronto ha de pasar en el camino. Arriba no puede ser el mundo mi hogar, mas siempre aquí yo seguiré cantando, siempre así, con gozo mi alma irá hasta ese día que veré la gloria cuando el Señor me haya lo terrenal habrá de disparse a recordar que nada nuestro es, que no da dolor de tristeza, no volveré sufrir pues, mas siempre aquí yo seguiré cantando, siempre así, con gozo mi alma irá hasta ese día que veré la gloria cuando el Señor me lleve allá. El mundo vil con su trabajo y lucha puede traer miseria y pasar. El hombre es como el halcón que libre ya esto está, así podrá volar. 임목사 일로 와야지. 일로 와요. 왜 거기 앉아 있어? 빨리 와. 일로 와. 보는 거야. 네. 뭐 문서 만드는 줄 알고 내가 시작. 예, 예. Soy presentador. Sí, esta noche. 글쎄, 목사님 그러면 바로 공연하고. 찬송가 한 두 곡 더 부르고. 아, 더 부르고. 예. 목사 기도하고. 예. 또 뭐 간증도 하고. 또 오늘 말씀 나누고. 예, 알겠습니다. 기도해도 하고 합시다. 예, 알겠습니다. 예, 아, entre ustedes, ¿qué himno más desea, no? ¿Cuánto? 418. Sí, 418. 자, Dilo a Cristo, ¿verdad? ¿No? Ya uno, ¿todo encontraron? 1, 2, 3. ¿Quién? Dilo a Cristo, dilo a Cristo, si te sientes débil, confundido, dilo a Cristo el Señor. Dilo a Cristo, dilo a Cristo, eres tu amigo más fiel. No hay otro amigo como Cristo, dilo tan solo a Él. Cuando esté de tentación cercado, mira a Cristo, mira a Cristo, cuando rugen hueste de pecado. Mira a Cristo el Señor, mira a Cristo, mira a Cristo, amigo más fiel. No hay otro amigo como Cristo, dilo a tan solo a Él. Se apartan otro de la senda, sigue a Cristo, sigue a Cristo. Sigue a Cristo, Cristo, sigue a Cristo, eres tu amigo más fiel. No hay otro amigo como Cristo, dilo solo a Él. Cuando llegue la fía en Cristo, fía en Cristo, te dará en el fía Cristo en el Señor. Fía en Cristo, fía en Cristo, eres tu amigo más fiel. Amigo como Cristo, dilo tan solo a Él. Entonces, primero voy a orar, orando, luego esta noche empezamos. Dios Padre, a esta noche en la iglesia de Sucre estamos realizando el servicio especial con el pastor Daniel Ho. A través de la visita de pastor aquí, Iglesia Bolivia, estamos muy agradecidos. ¿Verdad? Cada vez escuchando solo no puede hacer bien, pero también cada vez y engañamos, ¿no?, por nuestros pensamientos. Pero cuando encontramos algunas situaciones, dificultades, fuera de nuestro límite, recién recordamos la palabra de Dios. Dios Padre, por la llegada del pastor, hemos visto, Dios también está muy y contentos desde la ciudad de La Paz. Dios abrió, aunque no podía y pensar bien, pero Dios abriendo la puerta en la Universidad de UMSA del Estado. Ahí decano, vicedecano y encargados, y abrieron luego ayudando para que puedan participar, aunque había exámenes final, pero muchos jóvenes escucharon y participaron. Ese día más de 180 jóvenes se inscribieron. Dios Padre, aquí en la ciudad de Sucre también igual. Dios está ayudando, abriéndose. También hay muchos hermanos que están sirviendo por este evento, está llegado de diferentes ciudades, los ministros. Entonces estamos Estando juntos, en verdad, estando juntos, escuchando la palabra, luego escuchando el testimonio, cómo Dios ayudó y trabajó en cada uno de nosotros. Nos da mucha fuerza, también esperanza. Y entre los hermanos estando juntos, uniendo, en verdad eso nos da mucha esperanza y fuerza. Esta noche también está, en este culto podemos escuchar la palabra de Dios a través de el siervo de Dios. Dios Padre bendice ese culto, luego todos los hermanos que están en ese lugar, también por medio de comunicaciones, por la radio Jerusalén, escuchando ese culto, todos los hermanos, y reciba la gracia de Dios. Esta noche agradecemos y oramos en el nombre del Señor Cristo. Amén. Sí. Entonces, y primero, ¿no? Primero, entre los hermanos, anoche escuchamos, ¿no? Testimonios. Entonces, y no podía, no alcanzaba el tiempo, no podían testificar entre los hermanos esta noche. ¿Alguien quiere testificar? Entonces, adelante, hermanos, esta noche. Sí. Oh, buenas noches. Mi nombre es Ricardo Talavera y actualmente estoy ministrando en Villa El Salvador, a 2 horas de Lima Central. Estoy muy cerca al pastor Daniel Ho. Cada vez nosotros venimos a la central de Lima para poder tener la comunión y también recibir el corazón de Dios a través de la iglesia, a través del siervo. Estoy agradecido a Dios por este tiempo. Dios nos permite poder estar en Sucre para ser partícipe de la bendición que Dios tiene preparado para el país de Bolivia. Y hace poco nosotros teníamos la visita del pastor Emanuel King. Él nos compartía la palabra y de las muchas palabras que Dios nos permitió a través de él, él nos contó una parábola o un testimonio, ¿sí? Sobre cuando él vivía en una iglesia. Los pastores tenían un niño de 3 años. Entonces este niño de 3 años un día desapareció así, y de repente todos los que vivían en la iglesia lo buscaban. Él también salió a buscarlo, ¿no? Pero de repente una hermana lo encontró, y el pastor Emanuel le preguntó: ¿dónde estaba? Vaya a ver el baño de mujeres. Entonces cuando él fue a ver el baño de mujeres, apenas llegaba ya emanaba un olor horrible así. Cuando él entró, encontró excremento en la pared, en distintas paredes, así. Olía todo un desastre. Entonces el pastor, cuando miraba al niño y miraba esa escena, él pensó: niño había hecho popó, pero él mismo quería limpiar su popó. Entonces por eso, sin pedir ayuda, él fue al baño de mujeres y bajó su pantalón, agarrando su popó, y así limpiaba en la pared, así, ¿no? Agarró otro, todo lo ensuciaba. Cuando yo escuchaba este testimonio, pastor nos enseñaba, nuestra capacidad de hacer el bien no está en nosotros. Pero muchas veces nos olvidamos de que nosotros, aunque queramos hacer el bien, terminamos haciendo el mal. Entonces cuando yo escuché esta palabra, tocaba mi corazón, ¿no? Muchas veces me encuentro como ese niño, haciendo popó muchas veces, pero yo mismo quiero limpiar mi popó. Entonces no tengo la confianza en la iglesia, en el siervo, ni en la palabra de Dios. Entonces quiero vivir a costas de mi esfuerzo. Entonces, pero la Biblia nos enseña, ¿no? Aunque yo me trate de esforzar o hacer el bien, termino haciendo lo malo. Entonces, en vez de querer hacer el bien, aprenda la fe. En el libro de Gálatas, capítulo 6, verso 3, ahí sale un pasaje donde dice, perdón, voy a buscar la Biblia. Capítulo 6, verso 3, Porque el que se cree ser algo, no siendo nada, a sí mismo se engaña. Así. Cuando yo estoy dentro de mi propia obra, yo pienso, yo hago, ¿sí? Yo me siento que ser algo, ¿no? Ser alguien, ser algo. Y muchas veces, sin darme cuenta, yo pienso que estoy haciendo bien las cosas, pero sin embargo, estoy embarrando o malogrando más, ¿no? Entonces yo vi así mi corazón a través de este testimonio. Yo podía recibir la fuerza, porque yo no quiero hacer lo mío propio, quiero recibir el corazón de Dios, el corazón de la iglesia, el corazón del siervo. Por eso para este viaje también yo no pensaba participar, ¿no?, con ustedes, pero de repente una mañana el pastor nos decía, tenemos que ir a Sucre. Al principio yo ponía también mi pensamiento, ¿no? Yo, ¿cómo puedo viajar? En ese tiempo mi esposa también no está bien de salud. Entonces mi excusa era, voy a decir al pastor, ¿no? Tengo que estar al lado de mi esposa porque está mal, necesita recibir tratamiento porque su hemoglobina está en 7, yo no puedo alejarme, así, ¿no? Podía hablar, pero pensaba delante de Dios, si yo me quedo, ¿voy a ayudar a mi esposa o voy a, ¿cómo se llama?, empeorar a mi esposa? Así pensaba. Pero recibiendo el corazón de la iglesia, el corazón del siervo, entonces yo recibiendo ese corazón, entonces podía avanzar, ¿no? Aunque hay la dificultad, hay la necesidad, pero creo en Dios, Dios suplirá todas las cosas conforme a sus riquezas en gloria. Por eso, esta vez en este campamento también, yo no quiero hacer el bien, no quiero por mí mismo solucionar mi problema. Tengo los directores, tengo los pastores, recibiendo la guía de ellos, yo quisiera avanzar también en el trabajo que Dios me da. Muchas gracias por este tiempo, hasta acá. Sí, gracias. También entre los hermanos, otros también quieren testificar. Pasen. Anoche, ¿quién quería? Buenas noches, pastores, hermanos, ministros. Me siento muy feliz, ¿no?, al ver muchos. Y este tiempo estamos en tiempo de auspicio, ¿no?, donde nosotros con la evangelista, nosotros buscando, ¿no? Y yo viendo todo esto antes, a principios miraba el pasaje, la comida, cuánto vamos a gastar, así, ¿no?, el bolsillo. Pero recibiendo el corazón de evangelista con la que estamos caminando, ¿no?, entonces podía ver el corazón de ella y aprender también, vivir, caminar y viajar por la fe. A principios, como no estábamos avanzando nada, se veía así, como que vamos por caminar y no encontramos nada. Pero había en mi corazón así una paz, ¿no? En 2 de Corintios 6:10, esta promesa recibí yo el año 2021, como entristecidos, mas siempre gozosos, como pobres, mas enriqueciendo a muchos, como no teniendo nada, mas poseyéndolo todo. Esta palabra me llegó mucho al corazón, ¿no?, y con el cual yo avancé así en mi negocio de los marcianos y mi corazón hacia la iglesia. Siempre mi esposo me exhortaba así, porque yo siempre quiero hacer todo, pero llegado de la hora siempre me voy. Pero mi esposo es el que no quiere dar, no quiere hacer, pero es el que se queda hasta el final. Entonces, un día, ¿no?, mi esposo me exhortaba fuerte, con gritos altos así. Tú siempre quieres hacer todo y te escapas al final, me dice, porque no aguantas así. Porque en tu corazón no hay palabra, me decía, ¿no? No tienes una promesa, avanzas por avanzar sin una promesa. ¿Cómo te vas a sujetar si no tienes una promesa en el corazón, no? Y recordaba, ¿no? Entonces decía, todos los que se quedan en la iglesia, entonces tienen una promesa, por eso quedan hasta el final, decía. Y por eso yo siempre me iba, ¿no? Siempre no estoy con algo de acuerdo, me quiero ir. No estoy de acuerdo con una cosa, ay, ya no aguanto. Entonces mi esposo me decía, el que se va es porque no tiene palabra en su corazón, así. No tiene esa promesa, por eso se va. Y entonces escuchando, recordando eso ahora también, ¿no? ¿Con qué promesa estoy avanzando para el campamento mundial? Así. Porque para un simple evento me fui para Noche Cultural, abandoné el evento, así, medio preparativos. Y entonces dije, para el campamento, ¿cómo voy a hacer? Es más grande, es fácil, me voy a ir, necesito algo que me sujete, ¿no? Y esta promesa había llegado a mi corazón. Cuando recibí esta promesa, empezó a crecer mi vida espiritual, empecé a seguir la guía, empecé a ya no creer en confiar mucho, aunque fácil yo puedo caer, ¿no? Y con esta promesa recordaba para avanzar ahora también a auspicio. Entonces, decían, ¿no? Como pobres de verdad andamos sin bolsillo, no hay dinero, pero ricos, ¿no? Porque Dios nos da, nos llena. Esta mañana, ¿no? Yendo por la fe también nuevamente, de viaje hasta el matadero de Cochis. Y compartiendo en el taxi había muchas personas, en el taxi que fuimos. Compartiendo con ellas, una de las pasajeras decía, ¿quién puede andar así sin ustedes pidiendo de esa manera? Yo no andaría así, ¿no? Pero es la primera que nos dio, nos donó 5 bolivianos, ¿no? Sí, la primera que no quería, pero nos donó. Los siguientes, nuevamente también, ¿no? Toma para sus gastos, prefiero dar a ustedes, voy a gastar en mis pastillas dulces, decía, ¿no? El alcohol. Entonces me quedé tan feliz, ¿no? Tenemos para el pasaje. Pero también siervo también, ¿no? Me decía, ministra, no vamos a gastar, Dios nos va a dar movilidad también para que volvamos. Amén, ¿no? Ya no miro, ya, ay, ¿cómo? Y agradecía mucho a Dios, ¿no? Y al recibir también la donación de hoy día del matadero de Coprocach, era muy bendecida. Nunca pensé que iba a ser de esa manera. Dios como que puso el horario exacto, la movilidad exacta, todo exacto para poder encontrarnos con Él, porque no hemos citado ninguna agenda con el matadero, no hicimos cita, no hemos agendado nada, ni la había llamado, ¿no? Más antes. Pero llegado el momento, pasando de Cochis, vamos a ir a Jorajora, entonces de ahí vamos a llegar al otro matadero. Llamaremos por si acaso si está ahí el presidente del matadero. Llamando, no le dije que éramos la fundación, simplemente quiero hablar con usted personalmente. Soy Vilma, sí. ¿De qué es? Urgentemente, por favor, es algo muy serio, así, ¿no? Y vamos, ¿de qué tiempo llega? 5 a 8 minutos estoy, ya le espero, ¿no? Llegando, ya se estaba yendo. Entonces al llegar, me vio correr, Vilma, sí, ya corra, ya me estoy yendo, pase, ¿no? Entrando, ya rápido saqué mi celular, hasta que saque la laptop, se va a ir el señor, se nota que está apurado. Y le llamaban bastante, ¿no? Apurada, sí. Entonces, presentando directamente con el celular el video, ¿no? Le mostré y teniendo la reunión. A principios ellos habían donado para el día del evento, los 3 días, solo 20 kilos, solamente eso puedo dar yo de mi cariño, decía, ¿no? Es mi cariño mío, no del matadero. ¿Y cómo quedamos ahora? Sí? Entonces, ministra también hablaba con el presidente. Hablando con él, decía, y vio la magnitud del campamento, que no es pequeño, es grande, es mucho, dice, hemos hablado con mis directorios, vamos a dar media vaca. ¿Desde cuándo quieren? Dice, desde ahora. Puede ser mañana, ya, 5 de la mañana venga a recoger. ¿Seguro? Seguro. En ese momento quería brincar, ¿no? Pero tenía que aguantarme de felicidad, ¿sí? Porque mi pastora decía, traigan vaca, llegan sin nada, ¿sí? Y de verdad, eso es porque todos oraron, ¿no? Para la alimentación de aquí también. Hay necesidad y agradecía mucho a Dios, ¿no? Cómo Dios trabaja, cómo Dios da. Y veía que no nos deja solos y va a dar más, así. Entonces sentía más felicidad, ¿no? Por lo que Dios realmente abre puertas y toca corazones. Para mí estaba así, perdido, así, solo 20 kilos. Eso en un rato vamos a terminar así. ¿Por qué quería dar 20 kilos? Y ahora nos va a dar media vaca. Era sorprendente, ¿no? El cambio de la noche a la mañana, tan solo escuchar y ver la magnitud. Decía, quiero mi logo que esté allí también, ¿no? Va a estar así. Entonces, orando todo, yo quería agradecer mucho a Dios y también oro por mi corazón. Pido oración por mi corazón también, ¿no? Para que cuide también. Porque así viendo, uno me puedo enaltecer rápido, ¿no? Pero pido oración por todo eso, ¿no? Mi corazón, para sujetar aquí a la iglesia. Gracias, hermanos, ministros, eso quería compartir. Sí, gracias. Sí. Luego otro hermano también quiere explicar. Adelante. Sí, buenas noches, pastor, también evangelistas, ministros. Sí, bueno, yo agradezco, ¿no?, este tiempo que Dios me permite también estar aquí en Sucre. También ya estoy como casi un mes y unas 2 semanas, ¿no?, creo. Y bueno, también por medio de este espacio, ¿no?, la visita de los ministros, también mi corazón puede encontrar, ¿no?, una palabra, ¿no? Entonces, yo también estaba, ¿no?, un poco difícil, ¿no?, pasando también por el pensamiento que de repente llega a mi vida, ¿no? Y justamente yo también yo ingresé al seminario en 2017, ¿no? Entonces, ingresando ahí pude conocer la misión, ¿no?, sobre el mundo del corazón. Este tiempo también, ¿no?, viniendo aquí a Sucre, ya tampoco pensaba que iba a haber trabajo, ¿no?, construcción así, ¿no?, para preparar la cocina, así. Y justamente preparando para la construcción, trabajando, de repente me empezó a doler la espalda, ¿no?, nuevamente así. Y ya había pasado esta situación, ¿no? Entonces, cuando un día trabajamos todo el día y de repente llegó la noche, ¿no? También en la noche tuvimos que trabajar para nivelar la tierra, ¿no? Cuando llegó ese momento, entonces empezamos a trabajar, ya en la noche ya no pude más, ¿no? Y al día siguiente no pude levantarme, ¿no? Porque me empezó a doler la parte baja, ¿no? Entonces, ya anterior hice un diagnóstico, ¿no? Tenía como hernia de disco, ¿no? Hernia de disco en mi espalda. De repente me llegaba mucho pensamiento, ¿no? También a mí, así, mira, eres joven, mira, ahora, desde ahora ya tienes esta enfermedad, así, ¿no? Mira, ya estás con esa enfermedad, ni siquiera eres mayor, eres joven todavía, y ya tienes este dolor. ¿Hasta qué edad vas a llegar ahora si estás con este dolor? ¿Será que...? O sea, así tipo de pensamientos llegaba a mi vida, ¿no? Así, fuertemente, así. Pero este tipo de pensamientos también dentro de mi corazón, como venía, como ganas de querer retroceder, ¿no? Al sentir esa situación en mí, ¿no? Viéndome así. De repente también me sentía a querer hacer para no quedar mal, ¿no? Pero a la vez querer cuidarme porque estoy mal, así. Entonces me sentía difícil. También con mi esposa, ¿no? Este tiempo también, como estamos experimentando, ¿no? Poder vivir juntos, así. Y sí, de repente chocamos, así, ¿no? Soy diferente, es diferente. Entonces empezamos a discutir, a veces por mi hija también, ¿no? Yo tengo mi manera para querer cuidar a mi hija, ¿no? Es mi punto de vista y mi esposa también otra manera, y de repente choca también, ¿no? De repente yo quiero atender más o ver, ser más atento, así, ¿no? Esta parte también a mí me afligía, ¿no? Porque me hacía sentir más difícil, ¿no? Ah, qué difícil es así. Entonces me llenaba de mucho pensamiento, ¿no? Mucho pensamiento, tanto viendo mi salud, también viendo mi matrimonio, que también chocando, chocando así, ¿no? De repente no podíamos coincidir así. O siempre mi esposa me observaba, ¿no? Ah, ¿por qué así, no? ¿Por qué tú eres así, así, no? Entonces yo ya me sentía el peor, ¿no? Así. Entonces soy el peor, así, ¿no? Y bueno, yo puedo continuar en este camino dentro del Evangelio por la palabra, ¿no? Por la palabra puedo continuar. A pesar de que en mi vida viene este tipo de pensamientos así. Entonces, una vez más recuerdo, ¿no? Como ayer Pastor Daniel también compartía, ¿no? Sobre la isla de Patmos, ¿no? Yo creo que Juan sufrió mucho en la isla, ¿no? Más que yo, así. Entonces, pero él no lo veía como una situación, ¿no? Como una bendición, así, una visión, ¿no? Algo importante, así. Entonces, también decía, ¿no? Ahí es mi isla de Patmos, ¿no? Entonces, para mí, entonces, para ver la obra de Dios, así. Yo creo que tampoco mi vida hubiera sido esta vida que estoy llevando ahora, porque también mi rumbo iba a ser otro, ¿no? Pero por el Evangelio puedo estar cuidado, guardado, así, ¿no? Entonces, este tiempo, entonces por esa palabra puedo recibir, ¿no? También el pastor compartió en otra oportunidad sobre el perezoso, ¿no? Entonces, realmente es verdad, ¿no? Ya Dios todo lo ha hecho así. Solo es alzar la cuchara y meter a la boca, ¿no? Ya está preparado así. Entonces esas palabras también que este tiempo los siervos traen, ¿no? Me trae paz a mi corazón también. Entonces por eso yo también puedo continuar, ¿no? Dentro del Evangelio, para este camino también, ¿no? Así, ¿no? Eso quería agradecer, ¿no? Y también a los siervos que han venido a acompañarnos para prepararnos este campamento, así. Sí, eso quería compartir. Gracias. Sí. Ah, sí, está bien, muchas gracias. Su nombre santo es. Con todo mi ser cantaré, su nombre alabaré. Sale el sol, es un nuevo amanecer, es tiempo de adorar otra vez. No importa lo que venga, mi anhelo es que me encuentres cantando hasta que se ponga el sol. Que todo lo que soy bendiga al Señor, su nombre santo es. Con todo mi ser cantaré, su nombre alabaré. Tu amor es grande, eres paciente y bondadoso es tu corazón. Por todo lo que se ha hecho yo seguiré cantando. 10,000 razones para alabar. Que todo lo que soy bendiga al Señor, su nombre santo es. Con todo mi ser cantaré, su nombre alabaré. My peace I give unto you, is a peace that the world cannot give. Is a peace that the world cannot understand. Peace to know, peace to live. My peace I give unto you. 기쁨을 처음으로 알았네. 예수님 만난 이후로 예수님 내게 주신 기쁨은 세상이 결코 줄 수 없는 신기한 기쁨이라네. Mi paz te doy a ti, una paz que el mundo no da, una paz que el mundo no puede entender, paz para saber, paz para vivir, mi paz te doy a ti. Entonces, y ahora más importante, ¿no? Todos los hermanos que están en ese lugar también, los hermanos están participando por medio de comunicaciones. Entonces, En esta hora vamos a recibir Pastor Daniel. Sí. Sí, entonces vamos a Sí, esta noche vamos a recibir Pastor Daniel Ho. Hola, hola. Buenas noches, hermanos. Estamos muy agradecidos en esta oportunidad. Nosotros estamos en Sucre. Kasayku manchay agradecisqas kunan tutarayku kunan compartisunchis San Juan 13 t'aqapi uqchillayninpi. San Juan libruta ñawirisun 13 t'aqapi uqchillayninta. Pascua fiesta manqayllana kasaqtin Jesus yacharqa oran chayamusqantaña kay pachamanta Dios tataman ripunanpaq imaynatachus kay pachapi paypata kaqkunata munakurqa ajinata paykunataqa tukuyninkumanta munakurqa. Cenata mikhusaqtinku Simonpaq churin Judas Iscarioteq sunqunman kuraq supay yuyaycharqa Jesusta hap'ichinanpaq. Jesustaq yacharqa Dios tatamanta hamusqanta, Diosmantataq kutipushasqanta, yachallarqataq Dios tukuy atiyta payman qusqanta. Chayrayku cenapi kasaspa sayarirqa, pata p'achanta urqhukuspataq huk toalla chumpinman warkhuykukurqa. Tawa chillayninkama ñawirinchis. Kunan ch'isi ñuqa munani compartiyta. 13 t'aqapi uqchillayninta kay tukukuyninpi kaypi nin imaynatachus kay pachapi paypata kaqkunata munakurqa ajinata paykunataqa tukukuykama munakurqa. Kawsayninchispi sumaqmantapuni kasan chay palabra waqaychay. Munakurqa tukukuykama nin. Ñuqanchis ñawirinchis Bibliata, ñuqanchis atinchis qhawayta siervota Diospaq siervonta pichu kay ukhupi kasan ari. Ah, chay wawa manchay kanqa wiñarispa pay wicharimusqa ventanata takaykachasan. Ñuqanchis Bibliata ñawirispa atinchis qhawayta chiqapunchiri Pedro niqta Pedro niqta Sinchitapuni Dios imantachus Pedrota qhawaj, Pedro kawsayninta apaykachaj. Ñuqanchisqa, ñuqanchispata kapuwanchis perjuicionchis. Y perjuicionchis nejta ñuqanchis ñak'arinchis, sufrinchis askhata nisunman ñuqaqta kaqtin onqoy mana chay allinchu. Ñuqa fracasani chaypis mana allinchu. Ima llakiykunas kan chaypis mana allinchu. Hinapis kayqa uj hina Diospaq sunqun. Qhawarichis allinta kayta. Imaynatataq Dios qun askha llakiykunasta Jeremiasman. Jeremías waqaj manchayta onqoy ima ñawisninpi karqa. Apóstol Pablori pay orasaqtin askha runa thaniyaq kanku. Pero mana para payqa ma thaniyay munaqchu manchay nanaq. Chayrayku ñuqanchisqa ñuqanchispata tiyan, ñuqanchis p'akinanchis tiyan chay perjuiciota. Imaraykuchus Diosqa llank'asan. Qankuna qan onqosqapis kaychis, qan amapis onqosqachu kay, qankuna allinpis kashankichis, qankuna ma allintachu ruwankichis, qankuna qan espiritual kanki, qan aychaman k'askasqa kanki. Mana ñuqa nisanichu qankuna ganayki munayanaykiman hina tiyanaykita. Ñuqa niyta munani ashkha cristianos ñuqa hina kani. Chayrayku Dios mana bendiciwanqachu. Dios mana munakuwanchu. Contrariopi qankuna allin ruwankichis, allin ruwankichis, qankuna allin purinkichis. Dios bendiciones qusunqachis, Dios llank'anqachu, obraykichismantachu kasan, mana hinachu kasan. Ñuqanchis wawanchista qhawarinchis. Ya mana condicionichismantachu kasan. Wawasqa mana allin purinkuchu, hinapis mosoq p'achawan purinku. Wakin kuti wakin wawas mana uyarikunkuchu, hinapis paykuna purispa khuska. Qhawayniy nejta perjuicio nejta chayrayku sufrin askhata. Ay, ñuqaqa riqsini Diosta. Imaraykutaq, imaraykutaq onqosqa kasani. Diosman qayllaykunapaq onqoyqa mana wañunapaqchu. Diospaq glorianpaq. Amén. Ma pichus ari allin arininkichis makiykichis uqharichis. La Pazmanta wawqimas makiykichis uqharichis. Kunan apaqaychis pachi. Kay pachapi tiyaspa tiyan dificultades ninchis, tiyapuanchis situaciones, tiyapuanchis onqoykunas. Ñuqanchis kay pachapi kasaspa tiyaspa tukuy kaywan mancharikunchis. Dios castigawan, Dios bendeciwan, Dios maldeciwan, ay Dios qhatiykachasawan. Cristota riqsispa tukuy ima cambian. Dios bendeciwanchis. Dios pay munan bendicionta qoyta. Sapa uqman kay evangelio nejta. Ñuqa kunan uyarini testimonio kay panayninchispata. Panayninchis Vilma manta chanta pi lluqsillarqataq. Evangelista Hildawan payqa lluqsisqa. Paykuna risqanku mataderoman. Ñuqanchis imaynata t'ukurinchis? Ah, ñuqa risaq chayri quwanmanchu? Mana sino. Pitaq quwasunmanri? Chay yuyayninchispi tiyan. Pitaq quwasunmanri? Paykuna riqtinku tinkusqanku chay wiraquchiwan pay presidente asociacionmanta kasqa payqa donasqa. Wow. Ashkhata qusqa. Hayk'ata qusqa? Khuskan wakata. Ñuqa invitaykichis asado q'aya khuskan p'unchay hamuychis mikhuq. Misionera Luz invitasan qankunata hamuychis q'aya. Hinata Dios llank'an. Ñuqanchis imaynata t'ukurinchis? Imapaq risaq? Imapaq, imapaq risaq? Imapaq risaq? Cartas tapachinchis. Imapaq sitorqunchis? Tukuymanta mapipis yanapawasunchu? Ma hinachu. Hinallamanta paykuna rirqanku, chaypi tinkurqanku, presidente asociacionwan ñuqa quyta munani. Gracias, señora. Khuskan wakata hinamanta. Mana wakallatachu. Dios quwasun wallpata. Chaqapunchari? Argentino hina parsani pollo. Papa. Chaqapunichari? Yakutapis. Sumaqmanta kasapunku takarinaqa. Pero mayqan ch'ampa kasan sunqunchismanta pacha Dios mana yanapawanqachu. Dios ñuqaqa Dios mana llank'anqachu kawsayniypi iglesianchispi mana allinchu chayqa kasan mana chay chayqachu kasan. Testimonio niqta confirmawayku hamuy ñuqa qankunawan kasani hamuy ñuqa yanapayta munaykichis. Imaraykutaq qan decepcionasqa kasanki desanimasqa qankunawan kasani. Q'ayapis lluqsiychis punkusta takamunachis. Dios yanapawasunchis. Kapuwanchis perjuicionchis onqoy mana allinchu kasan accidentepis mana allinchu kasan dificultades mana allinchu kasan chiqapuni mana allinchu chayqa kasan mana Cristowanqa Cristoqa yapaykurqa kawsayninchisman chayamuchunpis pasachunpis tukuy imaymana situaciones imaynata Cristo niqta tifrarikun ah allinpaq tukuy ima allinpaq ukuti ñuqa rirqani Huancayoman chay ñawisniyki chirchuwan pastor puka hoja imayna sutikun kay Jamaica Jamaica t'ika hayk'ata kay cuestan kay bolsa 30 soles chay ladituri imayna chay pichus makinta kaykukun q'uyu kasan chay chay qura churay chinkanqa ima sutikun ah yawar ch'onqay chupa sangre nisqa. Wow. Chupa sangre yawar ch'onqaj. Chay comparación fusionanqachu manachu? Jesucristo astawan allin sinuchu chupa sangremanta. Perdón, perdón, Jesús. Qankunaqta tiyan quejaykichis ñak'ariy llakiykunas Jesús chay qura hina yawarta ch'onqaymantachus q'ala urqhun. Ñuqanchis patapi tukuy ima q'ipirisqa kasan. Dios imaynata llank'asan. San Marcospi kasaqtiyku, Pastor Andrés? Uj salata conferenciapaj wakichin chayman riqtiyku, chay chhika yachaqajkuna, 600 yachaqajkuna kasarqanku, auditorio junt'a kasarqa. Imaynata chay hina waynas chaypi t'ukurispa uyarisarqanku. Conferencia tukukuqtin 200 waynas inscribikunku. Sucrepi kikillantataq maymanpis ñuqayku risaku, allin kaq yachaqajkuna paykuna uyarisarqanku. Ñuqacharayku manchay gracias quni. Bolivia sumaqta wiñarin, cambian sumaq ashkhata, chantapis allin askhata. Hermanos, kay Isaías 49pi, Isaías 49pi, 14 chijllayninpi. Jinapi Sion llaqtaqa nerqa, Tata Dios saqerpariwan, Señorqa ñuqata qunqarpariwan nispa. Warmiqa wawitanta qunqarparinmanchu, wijsamanta lluqsiq wawata manachu munakunman? Pay qunqapunman chaypis ñuqaqa ni hayk'aq qunqasqaykichu. Makiwan sutiyki qillqasqa apaykachayki, muyuynikipi kay qhipas perqasniykitapis qhawasaqpuni. Imarayku Sucreman kachamuwanku? Ay, Sucre, Dios qunqakapun ñuqamanta, Señor kaymanta urqhuway. Dios imatataq niwanchis? Mamaqa ni hayk'aq wawmanta qunqanchu. Nisunman uj warmi qunqanmanchu wawmanta? Nisunman. Pay qunqachunpis ñuqaqa ma hayk'aq qunqasqaykichischu qanta. Dios imata niwanchis kunan ch'isi? Mana ñuqa hayk'aq qunqasqaykichischu. Dios mana hayk'aq qanta qunqasunkichu. Ñuqanchis imaynatataq ruwanchis? Imata pantanchis chaypis? Dios mana ñuqata munakuwanchu. Qankuna allin ruwankichis chayri, Dios bendicionin quwasunchis. Ama hina piensaychischu. Dios bendiciwanchis Cristo llawarnin niqta. Mana nisaykichischu munasqaykichisman hina tiyanaykichista ima ruwanaykichistapis. Ma hinatachu nisani. Mana chayqa ñuqa niyta munaykichis, ñuqanchis sensibles kanchis ñuqanchispaq. Ñuqanchisqa sensible kananchis tiyan Diospaq promesanpi Cristoman, mana ñuqanchispaqchu. Pedro hina ruwaq. Ñuqa manchay gracias quni sapa kuti uyari, sapa kuti t'ukurispa Pedro kawsayninpi pay Señorwan tinkurqa. Hatun qocha Galileapi mayk'aq tinkurqa? Payqa mana ni uj chawllata hap'isqachu haqaytuta chaypi pay tinkurqa. Payqa mana allinchu kasarqa, chaypi Jesucristo rikhurirqa. Hermanos, hermanas, ñuqanchis imaynata t'ukurinchis? Fracaso. Mana allinchu kasan? Mana. Qankuna uyarinkichischu NASAmanta? Estados Unidospi? Paykuna mask'aykachanku cosmospi, kachaspa, cohetesta. Paykuna investiganku waj planetasta. Imapaj? Hina aqllanankupaj científicos watunkupuni. Qankuna fracasarqankichischu? Ma hayk'aq fracasanichu. Hinamanta ten chinkarin. Uj runa ma hayk'aq fracasarqachu chay orgullowan kay pachamanta lluqsispa accidenteta ruwanqa. Ari, Señor, ñuqa fracasani. Ñuqa fracasani. Kayman hamunaypaqpas hayk'a kutita fracasani. Waj entrevistaman wichariyatinki nispa. Chay fracaso niqta payqa astawan t'ukuriyatin. Chayrayku ñuqanchispaqqa mana allinchu kasan chiqapuni. Hinapis Diospaq sunqunpaqqa ujinataq Pedro pay kasaqtin allin ñuqa t'ukurirqani kunach'isi waq tornilluchu patapi kallanqataq nispa. Allin sumaq allin kasan tukuyma. Jesucristo Pedro fracasasaqtin Jesucristo chayamurqa chiqatapuni uq qhapaq runa karqa. Uq periodista waturqa. Qhapaq wiraqochi qan imaynata yuyaychanki kawsayniykita. Ñuqa fracasasqa kani. Imayna qan fracasasqa kawaq chay hayk'a empresayki tiyan chay chhika tukuymayki tiyan. Imaynamanta qan wiraqochi fracasasqa kanmari? Imarayku fracasasqa kani? Mana ñuqa Señorta riqsirqanichu. Kunanqa exitoso kani. Kunan ñuqa salvacionta taripani. Uj runa riqsiykachan imaynachus kasqanta dificultad hunt'a fracaso hunt'a tarinqa hatun guiata iglesia guianta siervo guianta ñuqapis ashkha pachiquni ñuqa sapayqa mana ñuqa atinichu hamuyta pisi ñawpaqllata chamurqani pero pastor Kim Kimson haku promocionta ruwaq haku compartimusun haku ruwamusun iglesia sunqunata siervo sunqunata ñuqa conectakuq kani sunqunwan atinchis boletotapis tariyatinchis mana sapay atinichu hamuyta. Pastor Ricardo haku. Aja, pastor, haku. Pastor Wachani haku, haku. Pastor Neri haku. Maqt'aqniykupis Pantojin, Tonjonjan, PTS. Paykuna sutikun Pantojin, Sonojan, PTS. Rinanchis tiyan mayman pastor kunan kunan nispa. Ñuqa pastor Andreswan parlarqani necesitankichu ari pastor. Kachamusaq invitación PTS kachamusaq. Hinallamanta hisq'an phanipi nirqani Boliviaman rinanchis tiyan mayman pastor Boliviaman hayk'aq kunan una uj phani tardenpi nispa. Paykuna usqhayta wakichikurqanku pero Diosman gracias quspa visata urqurqanku Pununta hamunku. Pastor Nerowan khuska purispa pastor Neri tulluyaykun 15 kilota chinkarichin. Mana chayqa hasachu kasan. Kunanpis paykuna chayamunku seminaristapis chayamunku. Kunan ch'isi pastor Elias chayamushallantaq, pastor Jeninger chayamushallantaq, pastor Samuel Quispe chayamushallantaq. Ñawpaqta niraq vacación qallarisaqtin punkusta takananchis tiyan. Pastor Kim Kimson parlawayku. Inscripción ruwananchis tiyan. 30 waynasta. Amén. Ari punkusta akamunachis 15,000 punkusta. Resultado kasan Diospaj makinpi hinapi sunqunchismanta pacha kayqa huk locura hina imayna 30,000 kamari pisi tiempolla hina kasarqani kuna wataq mas rinay tiyan imayna kaykama mana hinachu. Iglesia niwanchis chayqa ari amén chaywan yachasun astawan kunan kaypi qhawarisun. Ñuqanchis kaypi yachaqaspa atinchis tiyayta 2 Corintios huk chiqllayninpi 20 2 Corintios 2 promesas Dios pataqa kashan ari amenpi ñuqanchis niqta Diospaj glorianpi. Sumaqmantapuni kasan kaypi ñanchispi iglesia niwanchis ruwasun chayqa ari amen. Kay chisllawan ñuqayku atirqayku kutirimuyta. Mana kapuwarqaykuchu pasaje fondos kay haqay hinapis ari amen hinata hamuyku ari amen. Wakin runasri matinichu matikunchu locura imaynata inscripcionta hap'isaqku 15,000 waynas matikunchu masriqsinkuchu Boliviata ñuqayku mahinata t'ukurimunaykuchu iglesia niwayku ruwananchis tiyan amén. Kayta wakichisun wakichisun qankuna kawsayniykichispis mana atikunchu difícil kasan kunan ch'isi yuyarinaykichis tiyan huk t'aqapi 20 chiqllayninpi kaypi kasan ari niypi amen niypi. Kay matikunchu maymapis ñuqawan qhawananchu tiyan imachachus Dios quyta munawanchikta Cristo Jesuspi ari kasyan payniqta ñuqanchis ajina kachun nispa ninchik. Chayrayku kunanpis Dios saqwanchis khuskan wakata wow khuskan waka aychata Dios chanta imatachus qullawasuntaq huk oveja quwasun. Khuchitapis qullawasuntaq khuchisutapis qullawasuntaq tukuy imata quwasun ñuqanchispis rinanchis tiyan visitaq supermercadosman citata urquykuña gerentewan ñuqayku hamuyku kayman mañarikuspa ñuqayku hamuyku kayman eventota hatun evento ruwaq hinapis cartata mañanayku tiyan carta Ministerio de Culturamanta Ministerio de Juventudes hinata kaypipis kay Chuquisaca llaqtapi chaqapuni chari gobernadorwan huk cartata ruwaspa ñuqa gracias quni kay eventota ñuqa recomendani kay bicentenario waynaspaq carta chay cartata apananchis tiyan mana hamusllapachu carta alcaldeqta gobernadorpata carta ministro de Juventud, ministro de Interior, Deporte, Cultura ñawpaqta paykuna qhawanku ari Kay hina astawan chay respaldo ñuqanchispaq. Apoyay munani ari supermercado chantapis askha lugares tiyan sonqo dispuesto Dios yanapayta munan. Wawqimasis panaykunas kunan ñuqanchis ñawirinchis San Juan 15 13 t'aqapi gustawan askha kay versículo uj ch'illayninpi San Juan Pascua fiestaman qayllaña kasaqtin Jesús Jesucristo mana hayk'aq Pedrota saqirqachu discipulosninta Jesucristo kasaqtin Jesucristo hap'isqa kasaqtin haqaypi Pedro negasarqa pay maldecisarqa Jesusta haqay tiempopi Jesusqa qhawarqa Pedro maldecisarqa negasarqa Jesuspaq ñawinta qhawasarqa ñuqa creeni Pedroqa nisinu chay Jesuspaq qhawayninta nicha qunqayatinchu sunqunpiqa hinamanta Jesús crucificasqa wañu chaypi tukukapun tukima watiqmanta pay Galileaman kutipurqa watiqmanta pay fracasasqa kasarqa haqayniqpitaq Jesucristo sut'iyayta chayarqa imarayku pay munakurqa tukukunankama nin uj p'unchay pastor compartisarqa uj panayninchiswan panay qanqa Diospi creenayki tiyan tukukunankama qan iglesiaykipi creenayki tiyan tukukunankama qan siervoykipi creenayki tiyan tukukunankama qanqa wawqi masiswan purinayki tiyan tukukunankama ñuqan khuskanichis tukukuykama tukukuykama kanan tiyan tukukuykama uj p'unchay uj panay ninchis pastor ñuqa munani mañakuyta ñuqa munani uj sutita uj productopaq imata qhawach tukukuykama pastor ancha hatun tukukuykama ñuqanchik manata t'ukurinchis ima dificultad chamun saqirpariwan ñuqa hina kani chayrayku Dios saqirpayawan Dios ma munakuwanchu pantasqa kasan qan mana allin kasaqtiyki Cristo munakusurqa qan chinkasqa purisaqtiyki Cristo munakusurqa Cristo mana qanta qhawasunkichu Cristo qhawan feyta Señor Cristo llawarnin patapi chayrayku tukuykama tukukuykama Diosninchisqa mana hayk'a saqiwanchischu pero kaypi sumaqmanta lluqsin iskay ch'illayninpi cenata mikhusaqtinku Simonpaq churin Judas Iscarioteq sunquman kuraq supay yuyaycharqa Jesusta hap'ichinanpaq kaypi lluqsin Judas Iscariote sunqunpi imata ruwarqa supay condenarqa huchaykirayku qan ruwanki qan huchaykirayku manchayta condenaq tukukuyninpiri Judas Iscariote ma aguantayatirqachu chay 30 siclos qullqita chuqaspa mana ñuqa vendey munarqanichu hina chuqarqa tukukuyninpi fariseos imata nirqanku Achayqa huchayki umayki pataman chayanqa qampata chayqa nispa. Hinata supay llank'an. Supayqa condenan huchayki qan alliyachinayki tiyan chayrayku kunan p'unchaypi askha runas parlanku Jesuspaq sutinpi. Pero iglesiaman chayaspa ratuman ratu mañasan perdonta tuta p'unchay perdonaway perdonaway nispa mañakushan. Wow, kunan Espíritu Santo kallpawan Diospaq palabranaqta ima urman chay qhipapi celular urman. Chayrayku Diospaq palabran hatun atiyniyuq celularpis urman. Supayqa condenan sunquta. Hermanos, imayna kashan kay? Pedro kinsa kutita payta negarqa. Judas Iscariote kikillantataq pay venderpayarqa. Imata kaypi ujinayachin? Ma diferencia kanchu Diospaq sunqunpi. Pero resultado ujinataq. Imaynapi tukun? Uj runa hap'iq Diospaq gracianta watiqmanta uyarin Diospaq rimayninta. Chay ch'ipaykita lluq'iman hich'ay watiqmanta challwata hap'iq. Waq siervotaqri tukukuyninpi sufriq askhata huchayrayku huchayrayku ay huchayrayku hina payqa sipikun wanchikun. Diospaq palabranqa hina parlawanchis. Wawqimasis panaykunas. Diospas ñawinniqta manchay k'acha kayqa qankuna niqta hatuchisimasi khurin manchay k'acha chayqa qankuna niqta waranqa runas salvacionta taripanku. Qankuna niqta askha runas entienden palabrata manchay k'acha astawan k'acha mayqan kasan sunqun urman manchay k'acha sunqu urman pisimanta pisi. Dios imata nin? Manchay k'acha manchay k'acha. Jeremías 18niyuqpi Jeremías alfarero wasiman rirqa. Alfarero chaypi ruwasarqa uj vasijata. Pay chaypi ruwasarqa mana gustarqachu q'ala ñut'urpayarqa. Sumamantapuni kaypi kasan. Chay t'uruqa alfareroq makinpi kasan. Ñuqanchis kanchis chay t'uru. Imarayku ñuqa sufrini askhata Bibliapi nin qanqa t'una hallp'a kanki. Qan hallp'a kanki. Qan t'uru hallp'a kanki. Runama hinatachu t'ukurinku ch'awkiyakunku paykunakama hatunman qhawakunku sumaq kani. Supay hina ch'awkiyawanchis. Mana ñuqa iskayanichu ñuqayku wakichisayku kay encuentrota. Dios saqiwasaqku kay encuentro astawan sumaq kaq ñawpaqmanta askha waynas chayamunqanku uyarinqanku palabrata riqsinqanku paykuna hap'inqanku ashkhas kay Diospaq bendicionninta. Diosman gracias qospa. Alfareroq makin t'unan kawsayninta kawsay mana llakikunchu ni waqanchu qan creenayki tiyan Señor qan hinata ruwawanki kanpis Ñuqa suyasani imaraykuchus makiykipi kasani. Ñuqa t'una hallp'a kani. Ni qanqa t'una hallp'a kanki. Ari, ñut'u hallp'a, hallp'aq ñut'un kanki, hina kan. Qanqa hallp'aq ñut'un kanki. Ñuqanchis chaypi creenchis chayqa, imatapis pasasun, runapis thutuykachawasun, qhisachawasun, t'uña hallp'a ñuqa kani. Mayqintaq ch'ampa kasanri? T'una hallp'a kani. Hayk'a runa suyasawanchis? Hayk'a punkusta kamunanchis tiyan. Dios quwasun, creeni, Dios quwasun, Dios yanapawasun. Ya. Judas Iscariote, Pedro, ma imapis, Diospa ñawisninpaq ni ima paykuna kikin karqanku. Diospa sunqunqa ñuqanchispaq kikillantaq. Ni ima kanchu ujinayachiq Diospa promesan niqta, pay yachachiwanchis, ñuqa hunt'asaq palabrayta. Tukunaypaq Apocalipsis qhawarisun. Apocalipsis 15 wawqimas panaykunas Apocalipsis wakin runas apaykachanku kay pacha tukukushanmanpis hina kay kawsay tukukushaña Apocalipsis Apocalipsis uj carta wakin espiritualislla atiende atinku chay cartata ama ch'awkiyachikuychischu. Apocalipsis cristianos iglesia primitiva chay qhatiykachasqa karqanku manchay hatun qhatisqas karqanku Espíritu Santo apóstol Juan niqta qhawachimunarqa suyayta cristianosman chay kasan Apocalipsis ma kunan p'unchay nisanku qan entiendenkichu Apocalipsista mana mana salvochu kanki chiqapuni chari imaynata salvación taripaymari entiendenayki tiyan Apocalipsista maypitaq Bibliapi hina kasan mana Apocalipsis entiende mana salvo kaq ma hinachu kasan Apocalipsis mana difícil librochu kasan Apocalipsis rikhurin ma qhawayatinchischu imata parlasan wow kaypi parlasan Jesucristo Señorninchis kasqanta chay kashan kaypi kay tukuchinanchispaq kinsa t'aqapi qanchis chiqllayninpi Apocalipsis kinsa t'aqapi qanchis chiqllayninpi Filadelfia iglesia angelniman qillqay chayqa santo kaq chiqa kaq pichus Davidpaq llaventa hap'in chay pay punkuta kichaqtin mana pipis wisq'ayta atinchu punkuta wisq'aqtintaq mana pipis kichayta chaymin kayqa nin rikuni ruwasqaykita qhaway ñawpaqaykipi uj punkuta kicharini chaytataq mana pipis wisq'ayta atinchu yachallanitaq pisi kallpayuq kasqaykipis palabrayta kasusqaykita sutiytapis mana qhisachasqaykita. Kay chiqllay kallpachawanchis suyayta quwanchis santo kaq chiqa kaq pichus Davidpaq llaventa hap'in chay pay punkuta kichaqtin qankunata dificultad kan chay ma pipis allinyachiy atinchu nichupi Jesucristo atin paypata tiyan Davidpaq llaven chay llaveqa qankuna sat'ikunkichis chay tukuy makicharikun chay Davidpaq llaven kashan promesa Cristo niynin kasan chayta churay Kawsaynikichis ukhuman chay tukuy ima kicharikunqa. Mayqinta kasan kaypi ch'ampa? Runaqa qhisachan chay llaveta. Chantapis pichus kichan kichan chay ni pipis wisq'ay atinchu, wisq'an chayri ni pi kichay atinchu. Chay encuentropaj ni pi wisq'anqachu. Imaraykuchus pay kichan, pitaq kichan? Pitaq kichan chay punkuta Sucrepi? Dios kichan. Pay kichan chayqa chay punkuta Sucrepi pay wisq'anqa. Pay kichanqa, pay wisq'anqa. Kunan kay tukuy kay conferencia tukuytan Pastor Andreswan purimuyku universidadmantapacha. Purispa allamanta purispa maypichus heladeria tiyan ma taripaykuchu. Ñanpi Pastor Andreswan yaykuyku imatachus mikhuy munarqayku Sucremanta heladosta ma taripaykuchu. Pero uj panaderiata tariyku manchay k'achitu. Kay t'antari? Kay t'antari? Pastor Andrés q'ayapaj t'antata rantin. Manchay k'achitu purispa, purispa, tranquilo purispa. Wawqi masi. Pitaq kichawanchis kay punkuta? Dios. Pay kichan chay pitaq wisq'ay atin? Ni pi wisq'aymanchu, ni pi. Ñuqanchis chayta yuyananchis tiyan. Chiqapuni. Pichus pay wisq'an ni pi kichay atinchu, pay kichan chay ni pi wisq'ay atinchu. Rikuni ruwasqasniykita qhaway, ñawpaqaykipi uj punkuta kicharini chaytataq mana pipis wisq'ayta atinchu. Yachallanitaq pisi kallpayuq kasaspapis palabrayta kasusqaykita, sutiytapis mana qhisachasqaykita. Ni pi kichay atinchu. Riyku visitaq universidadta, colegiota. Kunan p'unchaypi ñuqayku tecnologiapi kawsashanchis. Chay tecnología niqta runasqa karunchasqa kasan. Paykuna sapanku kasanku, sapanku qhawakunku. Runas imaynatataq kusiypi tiyanman allinkaman? Conexión pay conectakun, conectakun. Chayrayku Dios kachamuwayku Sucreta bendecinanpaj. Allinta purispa hina sumaq sumaq autoyuq, wasiyuq, mansionniyuq. Sunqunri waqtaq. Sunqun waqtaq. Dios q'aya yanapawasunchis. Risun visitaq universidadesman, colegiosman, iglesiasman. Invitasun, chantapis risun visitaq gobernadorta, alcaldiata. Invitasun, mana manchachikuspa pay yanapawasunchis. Kunan ch'isi compartinchis kaykama. Kunan orasaq. Gracias Tata Dios. Palabrayki niqta manchay gracias quyku. Hayk'a kutitataq Pedro negakorqa? Chantapis Señor Jesucristota saqirpariq. Señor ninchistaq ni hayk'aq payta saqirqachu. Qan hap'iy tukuy gloriata. Tatay Celestial qan punkuta kicharinki. Kay Sucre llaqtapi qan kichanki ni pi wisq'ay atinchu. Qan hap'iy tukuy gloriata. Gracias Señor. Kay tuta niqta manchay gracias quyku. Dios bendice Pastor Andrés sunqunta, warminpata, misionera Luzpata. Saludninta qoy, yachayta qoy. Bendice ministrosta Boliviamanta seminaristasta uj sonqolla khuska sirvuykiwan khuska purinankupaj. Bendice tukuy lideresta. Recibe guiata Pastor Andreswan khuska uj sonqollawan thaskirinapaj. Alabayku tukuy sonqoykuwan. Gracias qoyku Señor. Kunan ch'isi qan hap'iy tukuy gloriata munakuyku hinamanta mañakuyku Señor Jesuspaj sutinpi. Amén. Manchay gracias qoyku ñuqayku orananchis tiyan. Sapa. Yo voy a orar con los ministros. Vamos a orar aquí adentro, ¿cierto? Luego, hermana,